Numunezero udasanzwe gusubira guhura namwe mu biganiro bica kuri runo rubuga rwacu rwa YouTube Pisco Entertainment and Media. Sangwa ikaze muri kino kiganiro tugomba tubashikirize uyu munsi. Wabatunganirije kino kiganiro akaba ari nawe agomba akibashikirize ni psychologue nkuko vyama. Ino chaîne yacu nayo ni Pisco Entertainment and Media. Sangwa ikaze rero muri kino kiganiro. Mwari mumaze iminsi mubona tubategurira amakuru ajanye n'amateka y'abantu canke tubabwira amateka y'ahantu, ariko uyu munsi ngira ngo murabona dufise umutumire, murabona muri studio no munsi twashoboye kuronka umutumire adasanzwe, ngira ngo araza kutwidondora mu mwanya. Ariko rero imbere yuko dutangura kino kiganiro nagomba ndakwibutse yuko tuza no kugaruka ku giteramo cakozwe na Faston Mix ari kumwe n'abandi baririmbyi batandukanye, cyari cyateguwe na Faston Mix ari kumwe na MC Isayangana. Turaza kugira ico tukivuze ko naco. Ukaba rero uri mushasha ubonye runo rubuga rwacu rwa YouTube Pisco Entertainment and Media, urahawe ikaze mu bwami bwa Pisco Entertainment and Media. Usabwe kugira subscribe, ukaba waramaze kugira subscribe naho utarafyonda kukazogera, urabona ahantu handitse all canke tout, uhafyondeko uzoba uhejeje kugira subscribe. Urasabwe no kugira like canke j'aime kugira ngo uzohore ubona ibiganiro biciye kuri runo rubuga rwacu rwa YouTube Pisco Entertainment and Media. Uraza no kudushirira comment utubwire ukuntu kino kiganiro wacumvise, hama uze no kugira partage canke share, partage ku bagenzi banyu canke ku nshuti zanyu kugira ngo nabo bazohore babona ibiganiro tubashikiriza biciye kuri runo rubuga rwacu rwa YouTube Pisco Entertainment and Media. Reka tumire amate gatoya turaje tubabwire mwidonido rya kino kiganiro twabateguriye uyu munsi. Turasubiye kubaramutsa, sangwa ikaze mwidonido rya kino kiganiro. Nkuko narimejeje kubivuga, uyu munsi dufise umutumire dutemberereye, tugomba tumubwire. Ngira ngo murabizi imfizi ikuvana kera yamye yivuga, sinoshobora kumuvugira wenyene, arashobora kwidondora, araza kutubwira uwo ari we, atubwire hanyuma tugende tuganira no ukuvyo twateguye, kuko nka jewe nkaho mvuka twahora tubona imfizi zivuga. Rero turaguha ikaze bro. Murakoze cyane bwana Piscologue kuma ikaze mu bwami bwa Pisco Entertainment. Ni kuvuga nkuko bivuze ati imfizi niyo yivuga, ico ntabwo beje, imfizi irivuga, iyo niyo mfizi nyayo kabisa. Reka nanje rero nivuge nidondore abakunzi b'uru rubuga rwa YouTube Pisco Entertainment and Media kariko umva nje ndavyumva mugiye nko muri recherche udashize ko and media baca baguhaye andi ma Pisco Entertainment, ariko rero urumva n'abandi muravyumvize muzohore mushirako and media kugira uce umubona. Reka rero nidondore nivuge nkuko yabinsavye, kandi ndabaramukije bakunzi b'uru rubuga rwa Pisco Entertainment. Reka ndabaramutse cyane. Hanyuma jewe nanje ku mazina yo anje nitwa Donatien Ndayihereje, nkaba ndi Umurundi, nkaba nsanzwe ndangura imirimo yanje mu gihugu ca Kenya. Kandi rero nanje Piscologue, reka mbwire ndongereho n'akajyo kwanza ko kubabwira ubu nyene nanje ndasanzwe mfita urubuga rwanje rwa YouTube rwitwa Vibe with Young Donna. Nanje ndarufise urwo rubuga rwamaze nk'amezi 2 ntanguye kurukorerako. Nanje ndaza ndatanga amakuru, ntangaza amakuru atandukanye
ndavuga ku binyabuzima ku bikoko nkavuga amateka y'abantu nka kumwe muhora mubikora ndabakurikirana cyane gose kandi respect urabishoboye cyane bro ndibaza nidondoye nimba nidondoye nawe sinzi yuko muranyibutsa icyo navuze okay urakoze bwana Donatien ndayihereje nk'uko ushoboye kubivuga urafise urubuga rwa Vibe with Young Donna barashobora kuzoja kuraba nawe ibikorwa usanzwe urangurira kuri ubwo urubuga rwawe bagire subscribe bagire like bagire n'ama comment canke bagire amashare ngira ngo kumbure aho bazoba bariko baragushigikira nawe reka tubanze rero tukubaze Big Donna kuva i Burundi ukaba urangurira imirimo yawe mu gihugu ca Kenya wavuye mu gihugu c'u Burundi kuva ryari mbega imbere yaho kugira uze mu gihugu c'u Burundi wari usanzwe ukora iki murakoze cyane kumbaza ico kibazo hama jewe muri iki gihugu ca Kenya burya ndakimazemwo imyaka itari mike muri uku kwezi k'umunani twaraye tuvuyemwo ni kuvuga nari nkwije imyaka 6 ninjiye mu gihugu ca Kenya ninjiye mu gihugu ca Kenya itariki 12 muri 2019 murumva yuko ndi umurambe ngaha muri iki gihugu uzamaze kuhamerera amenyo namaze n'agaswahili naje ntazi na kimwe mu bw'ubu namaze kumenyera ubu sinzi cya gitwari cyo gusaba amazi gusa n'icyo gusaba akazi ndakizi kandi n'ibindi bitandukanye hamba mwambajije muti ati mu Burundi mwoba mwakora iki jewe mu Burundi burya nari nsanzwe ndi umuririmbyi nararirimba nkongera nkaba n'umutamvyi kuko nari ndongoye igroupe yitwa Young Famous iyo groupe yari isanzwe irimo abaririmbyi twararirimba hanyuma tukaba igroupe yacu ikaba yagutse cyane yari ifise n'abadanseze kuko twari dufise abakobwa n'abahungu urwaruka rushushe hanyuma narakora n'ibindi byo kwisumamwo ubuzi nyene butandukanye narakora muri za Kinyozi reka mvuge muri salon de coiffure mvuze Kinyozi hariho nk'abarundi badashobora kumva Kinyozi urakoze cyane uratubwiye yuko wewe wari umuririmbyi ukaba wari umutamvyi mbega wari umuririmbyi bamwe abatambira amana canke waririmba indirimbo z'akaranga canke wari mu mugwi waririmba ku gatwe kiwawe tubwire aho ntitwashoboye kuhatahura nk'abariko barakumviriza ntibashoboye gusobanukirwa neza ni kuvuga nari muri groupe yo kuririmba umuziki bimwe bita umuziki indirimbo z'isi kandi ndetse no nizo ndirimbo z'isi nararirimbye akaririmbo k'Imana nako nyene naragakoze kuko nanje sanzwe ndumukiriso jewe nakuriye mu ishengero kandi narabatirije ndibaza yuko bashoboye kuba babitahuye urashobora kutubwira uwo mugwi wakoreyemo umugwi witwa Young Famous turabazi nk'abaririmbyi bariko barakora ibikorwa bimeze neza bakora nk'umugwi mbega tubwire uyu munsi Young Famous yoba ikiriko irabandanya canke yoba yarahagaritse ibikorwa ku ico kibazo Young Famous sinovuga iyi saha yuko iriko irabandanya ikora ibikorwa by'umuziki kubera twagiye turasanzara bamwe baje muri Kenya hari abagiye muri Zambia abandi nabo bari Burundi ico cyaratumye tutabandanya dukora nkuko twari dusanzwe turi kumwe mu karere kiwacu bimaze rero kugera ngaho ni kuvuga byacu bigenda biratugora ariko mugabo ntitwovuga ngo umugwi Young Famous ngo warafuditse kuko bose turayaga turi inshuti turabagenzi turaza turavugana ati muribuka vyabi aha rero umunsi tuzovumbura ikintu muzosubira mu n'urubuga rwacu ruriko rurigaragaza rusubiye kuza habona
urakoze cyane bwana Donatien. Tugarutse gatoya mu mugwi Young Famous, twarakunda gukurikirana ibikorwa bikorerwa mu mugwi Young Famous. Young Famous mwarashoboye kuja mu mahiganwa, hamwe muratsinda ahandi murakubitwa, ariko rero tugarutse nko ku giteramo giherutse gukorwa, twaragiye gukorwa n'umuririmbyi ubunye agezweho, novuga yuko ariko araza, twumvise ariko aravuga mu biganiro, yari yatumiwe avugwa yuko yahora mu mugwi Young Famous, ashimira umugwi Young Famous ko aribo batanguye kumushira kuri sene, bagiye bamwereka ukuntu agenda akora ibikorwa. Uwo muririmbyi nawe subundi ni Faston Mix. Faston Mix yoba yarabaye mu mugwi Young Famous, mbega igihe yari mu mugwi Young Famous mwarabona yuko yoba afise intumbero yo kubandanya umuziki nkuko yabivuze nawe? Faston Mix reka ngire ko ndanamushimira cyane, kuko hari abantu batibuka iyo bavuye, mugabo ikinyamakuru cyose agiye ko ariko aratanga ikiganiro, aravuga iyo yavuye, aravuga ati jewe nakujijwe n'umugwi Young Famous. Young Famous nanje ni nari umushefu wabo, ni nari umuperezida. Faston Mix yari umwana akerebutse cyane, yari umwana akunda kwigisha abandi bana gutamba, yari umukreatere, ni kuvuga yaragenda ahantu ari wenyene agapanga indirimbo, akayipangira bimwe bita amapa, kujya batamba indirimbo, urabizi noneho sininda ku ariko reka mbwire abatabizi indirimbo, tuvuze ati gutegura amapa, gupanga amapa, ni kuvuga kujya kuntu uzobona abantu bariko baratamba bagira ibintu bimwe atahushanya n'uwundi. Rero Faston Mix yarabikora cyane, yaragenda agategura indirimbo ari wenyene, bukeye akacaza muri repetition akaza kuyigisha abandi. Icyo kintu yaragikora cyane. Rero Faston Mix naramushimira nkavuga ati wewe respect, ti wewe uri umwana w'umwete. Rero je narabona burya iyo uri umurongozi nka kujya kumwigisha, arashobora kubona ati uyu mwana ndavye ukuntu ambaza ibibazo, ndavye ukuntu afita umwete, ati uyu mwana araciye mu jisho. Rero Faston Mix ndamutera intege cyane, kandi burya Faston Mix naramwemereye akantu, nawe aciye iminsi itari mike ntarakamuha, nzokamuha, reka ndabivugire ngaha, nzokamuha kabisa. Ntegereza kukamuha, kuko naramwemereye akantu ko kumutera intege, kuko ivyo akora birampimbara. Hanyuma ngerageje kuvuga Faston Mix ukuntu yaje muri groupe yacu, muri timu yacu Young Famous. Twaragiye ahantu twebwe twasa nk'abariko baramera nk'abakura, tumaze gukora imyaka itari mike, turavuga ati mbega ko umuntu ahera mu wa mbere agashika mu wa kabiri agatera, kandi ariko agenda arakura, erega twebwe turiko turakura, turiko turasaza. Icyo cyiyumviro ndakizana mu bo twari dusangiye umugwi, nta kuntu tworaba abandi bana batoya hanyuma bakazoza aribo badusubirira, hanyuma igihe twe tutazoba turiko turakora nabo bakazobandanya. Rero Faston Mix yabaye mu bana benshi bashoboye kwitaba akamo, kuko twatanze nk'itangazo, turavuga ati turatuma abandi nka jewe nari mfite umupetit frere ba Big Vingi ari muri Zambia, niwe twatumye nk'itangazo, genda ubwire abandi bana ubona bakunze umuziki, nubwo muzoba 30 tuzobakira, tubigishe gutamba, hanyuma namwe muje mu mugwi murabona ivyo dukora yuko ari sawa. Hanyuma acaragenda arabwira nawo Faston ni umugenzi wa Petit Frere, arayimubarira acavuga ati ebagabo bari baratevye kutubwira, kubera twe muri ico gihe abantu benshi imbere baranadusaba kwinjira mu mugwi, muga twarabona ko twakwije igitigiri, ariko muga turavuga ati ubu rero reka dutume ko abana bakiri bato nibo bazokura, hanyuma natwe
badusubirire. Ndibaza murumva Faston Mix ndagerageje kumuvuga ko nuko niko bimeze, niko yari yimereye, abandanya atera imbere, ndamuha amakuraje menshi cyane. Urakoze cyane Faston, nimba uri kuratwumviriza, big up sana. Big Dona araguhaye kuraje cyane, kandi ngo n'akantu yakwemereye ngo azokaguha, ngo ntiyabyibagiye, wowe upfe kumurindira gusa. Hanyuma tugarutse ku giteramo ca Faston Mix, kuva mu buto mwazi ukuntu kera yakora umuziki, mugabo ukacuraba nkuno munsi ukuntu Faston Mix ariko arabyifatamwo mu gisagara ca Bujumbura. Umbona Faston azogera he? Umubona gute nk'umuntu wewe ubona novuga ubona kure nko mu bikorwa vyiwe, umubona gute urabiye nko giteramo yaraye? Umubona kazoza akunda kuvuga ati voilà ubibona gute? Je rero ndavye uko mbona kazoza ya Faston Mix, hajya bavuga ngo umuntu uramuhera mu mizi, ugenda umwiga umuraba, ugatinda ukabona ati uyu muntu azovamwo ikintu. Faston Mix kuva tuvuye mu gihugu cy'u Burundi tuje kurondera ubuzima muri Kenya, Faston Mix yagumye abyigenzamwo neza, aguma yegeranya abandi, kandi yegera abandi baririmbyi cyane bo mu Rumonge na hehe, aguma ashaka kuguma akora ibiteramo. Icyo cyonyine kirakwereka ko umuntu afise ishaka. Kugeza n'ubu yarashitse rero ku kirimba c'umuziki, ndakubwire ubu ari ku kirimba c'umuziki mu gisagara ca Bujumbura. Ndibaza ibintu biriko biragenda neza kuri we. Umuntu amaze gushika mu kirimba c'umuziki rero ndakubwire hajya biba bihagaze neza, kuko ari wa mwana w'umwete. Urabona agerageza kuzararondera kumenyana n'abandi baririmbyi bagenzi biwe bari mu ako karere asanzwe arimwo, kandi abo baririmbyi nabo yego nabwo bari ku rwego ruhagurutse cyane, mugabo uhera kuri utangura kumenyana nabajya, hanyuma nabo bazomwereka abandi, batanguye kumwereka imyonga ihuma n'idahuma, step by step, uratangurira hasi ugatera uduga. Ubu aheruka gukorera indirimbo kwa Masterland, navyumvise muri ijya publicité mwariko mura Slay Queen, navyumvise muri ijya publicité mwamukoreye, muriko muramwamamaza mumubwira munamutera intege, tuvuga ku giteramo yari karategura. hama indirimbo yayikoreye muri studio ikomeye cyane, iri mu umuhinyanyuzi agezweho, Faji Hitmaker akorera ni muri Master Music. Rero nijya n'intambwe aratanguye gukorera mu studio zimenyekanye, studio zikomeye, ku muproducteur akomeye cyane agezweho, kandi ari ku rwego novuga ruhagurutse cyane. Mu gihe rero atanguye gukorera muri studio izwi cyane, n'ibikorwa byiwe biramenyekana, kandi ahurirayo n'abajya baririmbyi bagezweho ba Adric Akimu, azohurirayo na ba Estanish. Ejo tuzoza twumva habaye korabo ya Estanish na Faston Mix, hanyuma umwana wacu abe yahagurutse muri game. Rero kuri kiya giteramo nka jewe nkuko nabonye yuko Faston Mix mu karere asanzwe harimo ni muri commune Mugere. Ubu ni commune Mugere, kare yahora ari zone Mugere, iri mu gisagara ca Bujumbura. Nabonye yuko ari umuntu abyifatamo neza, performance yiwe imeze neza, kandi ndabona n'abantu yuko baryohererwa n'ibikorwa vyiwe Faston Mix rero tumuhe courage, abandanye aserukira umugwi Young Famous nkuko yabivuze, avuga ati jewe narezwe n'umugwi Young Famous, nibo banyeretse akarere, ni nayo mpamvu ntashobora guheba ibintu byari muri jewe. Rero Big Dona, imbere yuko turangiza,
nakahe wobwira abafana ba Faston Mix n'abafana bo mugwi Young Famous muri rusange? Icyo nobwira abafana ba Faston Mix n'abafana ba Young Famous, noneho abafana ba Young Famous icyo cyo ndazi yuko ari abafana ba Faston Mix kuko bari basanzwe batumenyeye turi kumwe, urumva bona mukurikirana ku rubuga rw'uyo rwa YouTube kugira ruhaguruke bagakora subscribe na like n'amashare kugira ngo bamushigikire kandi bamutambaze bamutambaze isi yose bamumenye. Hama kandi nkuko Faston Mix mubona aracari muto ntabwo araronka amafaranga, muze tumushigikire uwo mwana wacu ahaguruke nawe ejo tuzobona reka araseruka mu bihugu bitandukanye aduserukira agenda gukora ibikora inka. Rero ukaba ukunda Faston Mix ni uko ushobora no kumuterera mu buryo ntaragera ku bijyanye n'uburyo, urashobora kumuterera mu buryo ukaba ukeneye no kumuterera mu buryo urashobora kuca wandika nyene ngaha muri commentaire ukavuga ati jiwa akanimero kanje naka yoshobora kundondera hanyuma tubabwira ico tuyazi. Yes cyo naco ni kintu ngira akamaro kuri Faston Mix. Barashobora gusiga nyene akanimero canke bakavuga tukazoronderana kugira ngo tubahuze n'umuririmbyi ariko arakura ubona yuko afite n'impano idasanzwe Faston Mix. Nibyo nuko hanyuma mwavuze yuko umwanya ari muto, numvise mwavuze ati je mbona twari kubandanya ariko kubera umwanya ari muto muravuze ati ngo nk'akanyuma wobwira abafana ba Faston Mix gute. Navuze hanyuma rero ko yarakanyuma nanje reka mbonereho nta kibazo kabisa, nta kibazo urashobora ngumbirira ku mvyeyi twariko turavuga ku vyerekeye Faston Mix. Hama nanje reka rero menyesha abakunzi banje abakunzi b'uru rubuga rwawe Bisco Entertainment and Media yuko nanje bosimbira ku rubuga rwanje bakaja muri recherche bakandika Vibe with Young Dona kugira nanje barabe ibikorwa byanje bace bagira subscribe na like na share bagerageze gutambaza ahashoboka hose ku bagenzi babo kuko natwe dusanze tubikora neza. Urakoze cyane bwana Big Dona, ongera sana kuri kano kanya ushoboye kudutiza. Ngira ngo nitwagutumira mu wundi munsi uzotwita. Nzoza ndirukanga kuko jewe nsanzwe ndi umuntu akererutse cyane akora nyene ibintu biri vibe, urumva nzobikora nta kibazo, ntabwo kiretse ndakubariye ko nafatiriwe nawe nibaze kuzontaho nta kibazo. Je ndakunda gutahura abantu kandi ndazi bigora ko bigora abagabo. Ubu hari n'ukuntu basigaye bavuga, hari ukuntu n'abagore basigaye bavuga ngo bigora abagore kuki bashaka guhindura ibintu bishobora kuba bashobora bigora biracagora twebwe abagabo niko bimeze kabisa. Reka tugushimire kuri kano kanya udutije nkuko naye nabivuze. Umwanya wacu ubaye muto, twari kubandanya tuganira kuri byinshi ariko niyo wagaruka no hanyuma nta kibazo cyo kubaza kubijanye n'umugwi wari usanzwe urongoye umugwi Young Famous. Utubwire ukuntu mwari mwaratanguye neza na neza, utubwire aho mwaciye, utubwire ibiteramo mwakoze, utubwire byinshi cyane bitandukanye bijanye n'umugwi Young Famous. Hariho abatabizi bashaka kubimenya kandi natwebwe turashaka kubimenya. Ngira ngo uzotwitaba nkuko wabivuze mu gihe uzoba ufise akanya, nta kibazo. Ico kiganiro ndabemereye yuko ngiye kukibategurira, ikiganiro cimbitse, bibaye ngombwa tuzorondera na bamwe ba Calibra dukorane ikiganiro, ba Making, ba Yula, ba Adenizo, ba Big Vingi. Faston we turamaze gukorana ariko tutegerezwa no kuzomurondera, turondere n'undi yitwa Wandu, turondera Wandu Ernest Wandu. Harimo n'abantu bitwa ba Ange Obret, ba Yvette, ba Cynthia, ba Divine,
hariho n'abandi nyene benshi ba Anike ba Ornera. Groupe ya Young Famous yari yagutse, turamaze kuba twarakurikiranye ibikorwa bari barakoze. Rero umwanya wacu ugarukiye ngaha, ikiganiro nari nabateguriye, twari kumwe na ushaka uranyita Big Dona canke Young Dona. Urumva Young yaserukiye umugwi Young Famous mu bikorwa bitandukanye. Rero nawe ubutaha, ariko nkwibutse ukaba utaragira subscribe, ugire subscribe ufyonde no ukazogera, urabona ahantu handitse all canke tout, uhafyonde ko kugira ngo uzohore ubona ibiganiro bica kuri runo rubuga rwacu rwa YouTube Pisco Entertainment and Media. Ugire na like kugira ngo uzobe ubo hafi w'ubwami bwacu. Twebwe nta mbibe dufise, uwari we wese turashaka yuko twobana mu biganiro bica kuri runo rubuga rwacu rwa YouTube Pisco Entertainment and Media. Udushirire na comment utubwire ukuntu wumvise kino kiganiro, ugire na partage ku bantu benshi bashoboka, kuko turashaka yuko runo rubuga rwacu uba umuryango munini, umuryango wagutse. Psikologe rero ndabasezeye, naho ubutaha mu kindi kiganiro nk'iki. Thank you.